Igama lam ndinguXoli ngwaseStrand. There is a white guy endiyaziyo ndike ndasebenza naye. Yandicela yathi ifumene isayithe elitsha but izinto azihambi kakuhle. Uyacela ndizomquma. Uma ndifika esayithini, there is a guy from Zimbabwe asebenza nayo. After 2 weeks, ufika ndithwala umakarabha ndibheke esayithini. Athi bezondilanda kukho iflop esayithini. Xa sizawungena esayithini, andibambe su. Uthe xa igqiba undibamba ndiva into engathi ngumhlaba engena apha emqolo. Ndithi hayi, yintoni le ingena? Kwayena andibetha apha emqolo. Akhange iphele nalaa mini, sathi sinqe ndilapha. Ndihambe ndiye endlini, ndifike endlini sekukubi kakhulu. Ndathi kubrother wam, ndicela undiphe i-Bethel oil ndisela amacephe amabini. Yi-Sunday, andakwazi uvuka. Ndaphinda sela i-Bethel oil 1 rub. Kwayi-Monday, ndaphangela but ndiyaziva andikho right. Ndaba wese emsebenzini. Tuesday ndavukela kudoctor, wantofa i-injection eyi-1 wandinika i-3 days. Izitofu sasisebenza i-3 days, ndabuyela back ndalala phansi. Wabhala ileta ngokukhawuleza wabiza i-ambulance wathi go to hospital. Ndandifakwa idrip ngapha, tsalwa amagazi ngapha. Ndagqibela ngoLwesine ubona abantu, Lwesine kuba izaba yipasika. Kugqibela kwam ukubona. Ndafakwe ewodini, I don't know. After that, ndabhubha bazalwane. Family yami yafika nayo ndibhubhile yaconfirma. My uncle wathi akabhubhanga ndiyolanda umhlala uqobo lwakhe. Usister wam fika wavula idrawer wabona i-dangerous oil, wayigalela yonke apha kum i-anointing. After begqibile baya koogqirha, kwathi umzimba uzawuhamba nini? Wathi umaluma wahamba umzimba umhlala uyeza. Ugqirha wabuza, who's this guy? Kuthiwa ndayekwa apho ndibhubhe ndinjalo. Sunday morning, early morning, 5 o'clock, ndathi ndilambile. Monday 4 o'clock kwathi ndiyadischarge. Wathi umalume kanjani amathambo ezipisi? Discharge njani? Ndadischarge bazalwane. Ndandingahambi ngecrashes. Ndandibanjiwe nje for ibalance because kona kuyavakala ikhona ingxaki. Ndithe xa ndingena ndizochopha esitulweni wabumpostile sihla su. Wathi I already know you coming. Senesibingelelweni 3 times. Give me oil of possibility. Put it to her and take it to the altar. I've already knew that you are coming. Put the oil of possibility to the altar 3 times. Kwakunzima bazalwane, ndandifosta because umlenze wawungavumi. Ndandithi xa nyusa umlenze ingathi uhlaba into. Ndonyuka kathathu apha ndafaka i-oil of possibility. Endlini ndalala okosana. Since then ndimlo. Enkosi.